Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Ruáingga baf báiyain, maa bóinain? Ze ze durot asó, e durot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorár muúntu ruzar fañs fúañr din mor báiyain ar mottor bídiyo loi aigígoi. Aññí ki goittám bazi ókkol, nizor hudúm hócom sára maiyafuain. Añár hañsé ekkán bídiyo foóñsaiyé. Aññí zudi onorár hañsé zudi foóñsai diyó no dito ói tákile, tóile kiyamotor maçor mazé dóra háiyum. Onorá zudi bídiyo yián saiyóre zudi dusára báindor hañsé bídiyo cíyar gorí no dito ói tákile, onorá yó kiyamotor maçor mazé dóra háiba. Ítalla hoóidde mor báiyain, age bídiyo gán hámaka dusára báindor hañsé ek lombor mazé important. Zorurot de beggúnottú ek lombor mazé bídiyo gán dusára báindor hañsé cíyar gorón. Hámaka bídiyo gán cíyar goríba. Ar Bangladecór refugee kemot heduggún maiyafuain zoma óiyoré, Camp 4, Camp 5, zaga ba zaga hoóra maiyafuain zoma óiyoré. Onorá Ruáingga baf báiyain maa bóinain decór baáre de bútore asé de, iínottú ki modot saádde, iínoré ki hoódde yián. Aññí yadde onorá bídiyo gán cúndor gorí ekká gorí fúniye. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára uggúa tuáñralla añára eçé bekkún rari dúri maiyafuain ókkol beçain sára. Ói Camp 4 or, Camp 70 or bekkún rari dúri maiyafuain ókkol añára bekkún dola óiye, Allaye tuáñra dola gorá báiye. Ói Allaye rahám gorók, añára Romzanor mazé uggúa tuáñra zanuar saáinde. Añára aiyédde kurbanor mazé háil aiyédde, e bosór kurban mazé sukun no dekí, añárar fuzzá ainde uggúa zanuar dibálla bóli bicí acá gorí. Tuáñra endilla diba bóli añáráre Allaye rahám gorók, tuáñrare Allaye rahám gorók, añára tuáñralla dua goríyum. Alhamdulillah, cúkuriya ókkol, añára bekkún dola óiye, Allaye tuáñra dola gorá báiye. Ói Allaye rahám gorók, añára Romzanor mazé uggúa tuáñra zanuar saáinde. Añára aiyédde kurbanor mazé háil ainde, e bosór kurban mazé sukun no dekí, añárar fuzzá ainde uggúa zanuar dibálla bóli bicí acá gorí. Tuáñra endilla diba bóli añáráre Allaye rahám gorók, tuáñrare. Ó bazi ókkol, onorá bídiyo fúinno, zim dóriyoré hás gorí bídiyor mazé ki hoiyé dé yiáno fúinno. Añár hálaré hoóidde, añár maar boicá hála, nani boicá asó, bou bóinaindor boicá asó. Onorá ocánti no óiyo. Onorá héngori dil mon cóñço no goijjó. Añára Camp 17 or, Camp 18 or, Camp 5, Camp 6, añára hodún nizor hócom sára hodún maiyafuain. Héngori dil mon cóñço goríyoré onorá hotá yián no hoiyó. Ziín niki bidecór mazé decór baáre de bútore ziín niki Ruáingga baf báiyain maa bóinain asé. Iín onorá fuain de yián buzíba, onorá baf báiyain de buzíba. Onorá ze uggúa niki Romzan Córifor mazé nizor hócom nái de yiánolla gelde bosór kurbanor mazé háiyo de faba de faba gusto, aij foijjonto gusto loon no fon hoódde yián Ruáingga baf báiyain de fúinni. Onorá ocánti no goijjó. Onorá hás gorí hámaka incáallah dua. Onorá modot gorí aibó. Bazi ókkol, hondilla dil mon cóñço gorí óre, onorá muúntu, kemera muúntu aiyóre hoódde, añáráre Allar wassé onorá uggúa zanuar modot goró hoódde. Aziya ó báiyain, ítarattu zuddi okat tákito, ítarattu zuddi fucá hóri tákito, 1 kezi, adá kezi gusto kiniyóre háibolla toufik tákito. Fura duniyar muúntu, onorár muúntu, añáttu, añáráttu hócom nái, onorá Allar wassé modot goró, yián hoibolla nuaitó. Mogor nái de yián, hócom nái de yián sóiyi. Dukkót de yián sóiyi, ocáhayi de yián sóiyi. Gelde bosór kurbanor mazé kessú faba de faba gusto failde, eçé bóde gusto hái no fare de yiáno sóiyi. Ítalla hoóidde mor báiyain, aziya añár bídiyo yián faiba de. Fottí báiyain de hámaka dusára báiyaindor hañsé bídiyo cíyar goríba. Onorá cíyar gorónor zoriya zodi e ziín niki ocáhayi maa bóinain dil mon cóñço goríyoré, duniyaré no córmai, kemera muúntu aiyóre, onoráttu Allar wassé Romzan Córifor mazé zanuar modot goijjé dé, héndilla zodi modot goré dé, héndilla modot gorar hañsé zodi onorá cíyar gorónor zodi bídiyo foóñiccé dé ói tákile, maa bóinain ine zodi modot faiyé dé ói tákile, one yó suwafot baki óiba, aññí yó suwafot baki óiyum, Allattú suwafor homi no, doiya yó suwafot baki óibo no. Hítalla hámaka dusára báindor hañsé bídiyo cíyar goríba, ar añár hála tararé hoóidde, onorá bídiyo zattar mazé foóñsaiyó, alhamdulillah, onorá ziín hoiyó iín, añára Ruáingga maa bóinain baf báiyain, decór baáre edde bútore asé dé, iíne onorá bidiyó laf faiyé, onorá bidiyó saf, onorár nosíbor mazé, Allaye zodi onorár rizukor mazé zodi Ronzan Córifor mazé januaror gusso mille dói tákile, onorálla foóñsibó, hás gorí onorá dua goríba. Ar zibá niki eskrinor nombor dekór, ibá óiye dé añár nombor, nombor ibár loi zodi kontak goijjé dé ói tákile, onorá sóiyi mozin modot hán gorí faribá. Ar onorá híndilla modot goródde ói tákile, maa bóin híndilla januar foóñsodde ói tákile, onorá foóila sátor mazé, nombor 1 or mazé onor nam, nombor 2 r mazé onor bafor nam, nombor 3 r mazé onor baf maa hon zagar, yián detail hoi diya foibó. Yián hoiyé dé ói tákile, onorár modottún Insaniyot Muhajir TV channel or mazé laken gorí baade, maa bóin híndilla muúntu diyóre, home sister loi de diyan, fura Rohingya zani fare fán gorí óre, onorár muúntu bidiyó gán foóñsai diyum. Ar zodi nam no hoódde ói tákile, héddur diya hoódde ói tákile, Insaniyot Muhajir TV channel or mazé onorá cámil no óiba, oinno zagar mazé cámil ói fariba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.